Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilaihi wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyil ummah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah, amma ba'dah. Fa ya ayuhan nas ittaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u la'allakum turhamun. Para hadirin jamaah ingkang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala, senantiasa diberikan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala, dibimbing di jalannya yang lurus hingga akhir kematian kita, insyaallah semuanya husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Pur husnul khatimah, Pak. Husnul khatimah nggih? Nggih, insyaallah. Terus modalnya napa, Pak? Napa modalnya? Pengennya husnul khotimah nggih, tapi modalnya apa ya? Ditekoki modalnya bingung nggih. Bapak Ibu hadirin dan dirahmati Allah, nih kadang kita seperti itu nggih, Pak. Pengennya mlebu surga, enggak. Pengennya ya husnul khotimah, pengennya ya ora disiksa ning neraka, pengennya ya ning kuburan ora disiksa. Terus rencana supaya gen boten disiksa niku pripun? Rencana kajenge mlebu surga niku pripun? Rencana kajeng husnul khotimah niku pripun? Kadang kita apa ya rencanane? Ya salat nggih, Pak. Ya gur salat. Salat tok ngono. Ya poso, salat, zakat. Bapak Ibu hadirin jamaah ingkang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala nggih. Jadi monggo. Kita punya gambaran ke depan, Pak, rencana. Sebagaimana kita bisa merencanakan kehidupan dunia, sampeyan aku lek wis niki pasti tesih 6 nggih. So aku lulus sekolah misalnya nggih. So ben anakku sekolah ning kene. Sekolahnya durung lahir niku, Pak. Kan kadang ngoten nggih. Putra dereng lahir, anake durung enek, Pak. Wis nyepakne apa-apa. Nggih to. Wis engko iki anake lanang diomongi kalih bidane napa kalih doktere lanang. Wis tuku klambi dan lain sebagainya. Wis bismillah. Engko sekolahnya ning kene, SD-ne ning kene, TK-ne ning kene, SMP-ne ning kene, SMA-ne ning kene. Ngene apa nggih, Pak? Iya, pun sudah punya rencana kita. Wah, anakku pengen kuliah. Terus rencananya kuliah pripun? Wah, aku lek anakku pengen kuliah, pengen nabung sithik-sithik, sok ben pokoknya anakku kudu kuliah ning kono. Kita, Pak, Bapak Ibu dirahmati Allah, merencanakan kehidupan kita, merencanakan kehidupan anak kita niku saged. Tapi lek terus kemudian ditangleti nggih, pengene sok ben husnul khotimah. Res rencanane nopo? No, Pak. Di salat ngoten mawon nggih. Salat. Rencananya gur salat ngoten mawon. Padahal Bapak Ibu hadirin dirahmati Allah nggih. Niki pun nate di beberapa tempat kula sampaikan. Kanjeng Nabi niku pun sanjang, Pak. Kanjeng Nabi niku pun sanjang. Setiap orang akan diwafatkan berdasarkan kebiasaan yang dia lakukan. Kita biasa panjenengan nggih purun meninggal dalam keadaan salat. Nggih salate dijogo. Panjenengan purun nggih purune sedo niku dalam keadaan poso nggih posone dijaga. Mboten naming poso Ramadan mawon, tapi ditambahi poso Senin Kemise. Sing napa niki pun sepuh niki, lek pun sepuh kan kiat-kiatan wis aku tak tambah poso Daud lah misale. Kuat napa mboten, Pak, poso Daud? Kiat nggih? Kiat insyaallah. Masyaallah ini tiang bendungan niku kiat-kiat to. Nah, boleh poso setting sabin dan lain sebagainya. Letting sabin nggih panggah poso nggih? Nggih panggah poso. Insyaallah nggih panggah poso. Lek pengen meninggal dalam keadaan maca Quran nggih, maca Qur'ane sing tenanan nggih, maca Qur'ane sing tenanan setiap hari maos Quran pinten raketang setengah juz, raketang pinten lembar. Sing penting ajeg nggih. Ketika kita punya satu kebiasaan, Bapak Ibu hadirin dirahmati Allah, Allah Subhanahu wa taala insyaallah akan mewafatkan kita dalam kebiasaan yang biasa kita lakukan. Kemudian Bapak Ibu nggih, para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, monggo kita sami mengucapkan syukur alhamdulillah kepada Allah Subhanahu wa taala, satu-satunya zat yang memberikan kita kemudahan dalam setiap urusan kehidupan kita.
Panjenengan saged tandur, saged panen. Wong tiang tandur niku mesti panen apa mboten, Pak? Mboten mesti nggih. Panjenengan saged tandur, saged panen. Nggih, saged ngrumati tanduran niku kan nggih karena Allah Subhanahu wa taala. Panjenengan saged Bapak Ibu nggih mungkin pas mendekati akhir bulan. Wah, sok bayar anak. Ngerti-ngerti bingung nih, kita bingung. Ngerti-ngerti loh, celak pas bayari enten mawon. Nggih napa nggih, Pak? Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu, intinya nggih, setiap tindak tanduk perbuatan kita, pergerakan kita, kegiatan kita dalam sehari-hari semuanya atas pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Monggo Bapak Ibu yang dirahmati Allah, maka mari kita senantiasa bersyukur kepada Allah. Syukur niku Bapak Ibu nggih. Niki sing kula napa niku? Niki mengke sekedar Bapak Ibu nggih. Kadose napa mengke sampai jam pinten? Sak kesel sing ngomong wayang nggih. Sak kesel sing ngomong. Nah, ketingale lek naming napa niku sampai adzan titit isak ketingale anu to kaya ora krasa to, Pak. Gitu, Pak. Mungkin gini kan jam 6 nggih. Paling enggak nggih sak setunggal jam luwih sekedhik kan nggih. Mengki salate jam 7 nggih. Mengki adzan jam 7, salate jam 7. Wah, salate kok ngeri Pak Ustaz nggih. Mboten napa-napa lek isak nggih. Isya niku Bapak Ibu dirahmati Allah. Isya niku enten gadah namili ya Pak. Namanya apa selain Isya? Namanya itu atamah. Atamah itu satu waktu, lek misalnya di jamne sakniki Pak. Di jamne niku sekitar jam 9 jam 10. Jam 9 jam 10. Lah Kanjeng Nabi nate Bapak Ibu nggih. Para sahabat niku nate. Para sahabat niku pun wis adzan Isya nggih, adzan Isya jam 7 ngoten, sekitar jam 7 pun teng masjid. Kanjeng Nabi mboten medal. Sowe sampai tekluk-tekluk. Nggih, sampai tekluk-tekluk. Ora terus bubar, nggih, Pak. Wah, Nabi ra enak wis dimami dhewe wae bubar. Mboten, nggih. Yes, panggah dinteni sampai tekluk-tekluk, Pak. Ngeres tekluk-tekluk nggih. Mriki nggih tekluk-tekluk nggih. Sami. Napa ngantuk tekluk-tekluk wis ngoten niki pokoke intine. Nah, sampai tekluk-tekluk niku, Pak, sampai sekitar jam 9 jam 10 Nabi baru keluar, Pak. Terus kemudian Nabi sanjang, Bilal dikomati. Setelah sholat Kanjeng Nabi sanjang. Seandainya saya tidak khawatir memberatkan umatku, lah misalnya umatku gak kaboten ngene iki, tak kon sholat jamaah jam semene iki. Kinten-kinten kuat napa mboten Pak jam sholat jamaah jam 09? Wong jam 7 kurang ya aras-arasen. Aduh, apa boleh jam 09? Masya Allah. Jadi untuk sholat isya boten napa-napa, sing penting boten sengaja atau dibuat satu kebiasaan. Wis ora boten purun ning masjid, aku sholatnya atamah terus. Wis gak usah ning masjid jam 09 terus. Padahal asline niku boten pengen napa tumut sunah Kanjeng Nabi. Ya kur males, Pak. Wah, aku lek bar napa niku bar saka sawah kan kesel ya, Pak. Bar maghriban aku tak tusik. Kadang kok yo salate sak karepe, engko lek tangine jam 12 yo salate jam 12. Ngono ngomongi atamah melok Kanjeng Nabi. Mboten ngoten nggih. Jadi Bapak Ibu ya dirahmati Allah nggih. Memang itu sekitar jam 9 jam 10 kita boleh mengakhirkan salat pas afdal. Jadi insyaallah nanti kita akhirkan mungkin 1 jam nggih. Jam 7 ngoten, jam 7 napa langkung sekedhik. Ngoten nggih. Baik, kemudian kita lanjutkan lagi Bapak Ibu babagan syukur, Pak. Allah Subhanahu wa taala niku pun sanjang. Wah niki. Masyaallah, monggo Pak Seno. Nggih. Allah Subhanahu wa taala niku pun sanjang, pun janjeni Pak, panjenengan kula panjenengan sami lek purun syukur, Gusti Allah pasti nambahi, mesti nambahi. Tapi sing jenenge nambahi niku mboten terus mesti napa niku motor dadi mobil siji dadi bis, mboten terus kemudian bojo siji dadi loro ora. Sawah siji dadi loro ora mesti. Mboten mesti ngoten niku. Nambahine niku nggih, sing kathah niku mboten mesti materine, tapi hati kita niki Pak nggih. Tetep panggah motor siji ya panggah di motor siji. Barangkali mungkin sampai Bapak Ibu dirahmati sampai sepuh, motornya gur siji kuwi, tapi diparingi syukur. Alhamdulillah, aku duwe motor siji, lek ning endi-endi ora kena macet. Yo panggah enek wae. Ati niku saged trima ing pandum. Nah, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, bisanya kita dapat seperti itu karena apa? Ya karena kita mau bersyukur. Ya. Sebaliknya Bapak Ibu nggih, lek kula panjenengan saya mboten purun syukur,
napa sanjange Gusti Allah? Inna adzabi lasyadid. Sungguh siksaku itu pedih. Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Ancaman Allah kepada orang nggih sing maksiat niku Pak, sing paling ageng niku ancaman kepada mereka yang tidak mau syukur. Nggih. Lek misale napa niku misale ra gelem salat neraka ancamane. Pol-pole kan neraka nggih Pak. Pol-pole kok neraka Ustaz. Neraka niku wis pun medeni lho. Tapi enten Pak sing luwih parah Bapak Ibu nggih. Ada yang ancaman tuh lebih ya. Bukan hanya neraka. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, ada sebuah asar niki Israiliyat. Dalam hadis qudsi Gusti Allah niku sanjang. Man lam yashkur ala ni'ami. Sapa sing ra gelem syukur marang nikmatku. Nami pindah sing nomor setunggal. Yang kedua, wala yasbir ala musibati, dan tidak mau bersabar dengan musibah yang aku berikan. Wala yarda biqada'i, ora gelem ridho dengan ketetapan Allah, takdir Gusti Allah. Fal yaltamis, Gusti Allah niku sanjang, fal yaltamis rabban ghairi, hendaklah mencari pangeran selain aku. Sanggup napa mboten Pak? Sanggup napa mboten? Kon golek ini mboten panjenengan kula panjenengan sami mboten saged syukur Bapak Ibu nggih. Iso gur kufur ngedumel ae. Kon golek pangeran liyane Gusti Allah Pak. Sanggup napa mboten Pak? Lah ini kan lebih nyakit nggih Pak, Bapak Ibu dirahmati Allah. Ada yang mungkin tidak mau sholat dileboni neraka, tapi pangerane panggah. Di dalam hatinya pangerane panggah Allah Subhanahu wa taala. Tapi sing wong mboten purun syukur Bapak Ibu. Wis ora usah ngarep aku dadi pangeranmu. Lho, kan luweh parah. Jadi Bapak Ibu hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala, monggo kita sami-sami nggih sareng-sareng bebarengan saling menguatkan satu dengan yang lainnya. Ayo syukur, alhamdulillah. Kok ternyata panen diparingi biasanya 10 kebo kok jadi 8 kebo. Yo alhamdulillah. Bisa jadi niku kan nggih. Lah niku sing 2 kebo niku Pak, bisa jadi diganti sing liya napa? Ternyata diganti anaknya jadi soleh, anaknya jadi solehah. Sing biasanya guru senengane ngegame, 2 kebone hilang, tapi ngegame anaknya ya hilang, malah seneng ngaji. Ya susnudon Pak, kenapa nggih? Nggih. Lah niku. Jadi Bapak Ibu yang dirahmati Allah, monggo kita sareng-sareng sami bersama-sama mengingatkan satu dengan yang lain untuk senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa menguatkan hati kita untuk terus mentauhidkan Allah, untuk senantiasa melakukan ketakwaan kepadanya, mempererat ukhuwah kita, sareng-sareng panjenengan ini kan griyane sing paling tebih pundi Pak niki? Napa enten sing 1 kilo 2 kilo? Mboten enten nggih? Enten nggih? Oh enten Pak Ustaz. Sing tebih kula. Solo malah. Paling adoh Solo. Ternyata sing Pacitan barang nih. Ya, saking galek minggah. Bapak Ibu dirahmati Allah nggih. Jenengan tebih-tebih saged ngempal ngeten iki di majelis ilmu, di masjid, sareng-sareng bebarengan gur pengin Bapak Ibu yang dirahmati Allah niki jane sing ditinggalke Kanjeng Nabi niku napa to? Ditadabur. Sejane sing diturunne Gusti Allah niku napa to? Pengen diwaca. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kita berharap semoga pergerakan hati kita itu senantiasa dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala dan kita semua dikumpulkan di surga nanti sak komplek bareng Kanjeng Nabi. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Bapak Ibu, para jamaah yang dirahmati Allah, sekarang kita lanjutkan pembahasan kita Pak nggih. Kula pun sanjang dewi iki nggih. Di kajian saya ini pindah Rabu kedua dan insya Allah mungkin kali Rabu keempat nggih Pak Sino, Rabu kedua kali Rabu keempat yang akan kita bahas Pak tafsir nggih, tafsir kula maos mungkin panjenengan nirokne terus kemudian mungkin ngartekne ya niki enten Qur'ane niki Pak. Oh kathah nggih. Nah monggo ingkang badhe mundhut Quran monggo. Nah. Sini gini. Monggo. Sing dereng saged maos nggih napa nika melok-melok umi-umi lah. Tapi ya pahalane ya padha. Malah pahalane double kan nggih Pak. Sing dereng saged Bapak Ibu yang dirahmati Kanjeng Nabi pun sanjang. Wong sing maca Quran lancar
karo wong maca Quran kok umi ukur napa niku putus-putus. Alhamdulillahi lillahi ya balik meneh lillahi meneh Rabbil alamin. Nah, sing putus-putus ngoten niku ya tabatok namanya. Nggih terputus-putus malah pahalane kalih, Pak. Pahala setunggal, pahala maca Quran, pahala nomor kalih niku pahala semangat niku. Kan nggih. Namine Bapak Ibu dirahmati belajar niku napa oleh pun sepuh nggih, Pak. Abot napa mboten, Pak? Abot napa abot, Pak? Belajar lek pun sepuh abot napa abot? Napa enteng? Ya, tapi insya Allah Bapak Ibu dirahmati Allah, abote panjenengan iki ganjarane luwih ageng. Insya Allah. Ampun. Ya. Baik. Nah, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, nggih. Sekarang kita akan membahas tafsir surat Al-Fatihah. Sampun hafal sedaya nggih? Adik-adik ini hafal ya? Hafal. Oh, sudah. Ya, surat Al-Fatihah Bapak Ibu. Monggo dibika surat Al-Fatihah. Sampun nggih? Monggo ta'awud sareng-sareng. 1 2 3. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Saya baca dulu, panjenengan tirukan nggih. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Ada dua bacaan, yang satu manya panjang, yang satu manya pendek, dua-duanya boleh. Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dol, ngoten Pak nggih. Jadi langsung masuk panjang 5 atau 6 terus kayak mlebu ke lin. Dolin, ngoten. Coba kita ulangi. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Baik. Sekarang kita terjemahkan nggih Pak. Saya baca terjemahane, panjenengan nirukan. Mengki kajenge apal nggih. Setunggal sepindah napa niku? Sekali dua kali mosok bisa apal Pak Ustaz nggih saged mawon. Kalau misalkan panjenengan kok dereng apal, putrane panjenengan nggih saged apal. Ada Pak, para sahabat niku namine Ibnu Umar. Beliau sanjang ngeten. Kanjeng Nabi karena setiap sholat Jumat itu sering baca surat Ad-Dzariyat, Wadz-Dzariyati Dzarwa. Saya sampai hafal surat Ad-Dzariyat itu sampai dihafal nih Pak. Padahal seminggu sekali ini mboten mesti. Kadang kan sholat Jumat itu kadang Kanjeng Nabi mau sino Pak. Sabihi sekali Al-Ghasyiyah, kadang Al-Jumu'ah kali Al-Munafikun. Nah kadang Ad-Dzariyat, kadang terus kemudian An-Najm. Diseling-seling ngoten niku Pak. Sahabat niku nggih sampai apal Pak. Jadi Bapak Ibu yang dirahmati Allah,
Niki mungkin sebelum kita artikan nggih. Panjenengan gadah putra, ini Masya Allah nih nggih. Alit-alit dijak ngaji. Kula riyen nggih ngoten, Pak. Kalih bapak niku jak ngaji, kalih ibu jak ngaji. Sampai Bapak Ibu nggih. Saya tuh punya cita-cita nggih. Cita-cita saya itu bukan jadi pilot, Pak. Ditangleti alit ngoten nggih. Tesih alit ngoten niku lho. Sampai kelingan. Kelingan gun guyang guyu, Pak. Cita-citane sampean dadi apa? Dadi ustad, Pak. Gara-gara napa? Gara-gara dijak senang, dijak ngaji, terus kayak ibu-ibu niku sanjang ngeten. Wah, ustad kae lek anu ya, lek nerangke penak. Lah kula milih, Pak nggih. Wah, aku tak ya kaya ustad kae. Cita-cita lek ditekoki cita-cita dadi apa le? Dadi ustad. Mengki lek pas teng pondok, cita-citaku dadi ustad. Malah teng pondok malah mboten purun dadi ustad, Pak. Lah saiki malah dadi ustad malah. Nggih. Lah niku satu pembentukan karakter Bapak Ibu nggih. Jadi pembentukan karakter. Para sahabat niku ngoten. Enten poso kan nggih, diwajibne poso. Anak-anak ini kok didikan poso, Pak. Terus kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat di masjid, anaknya dijak salat. Wong Hasan Husain nggih tumut salat. Nggih napa nggih? Hasan Husain tumut salat. Lah mungkin ganggu Pak Ustaz. Lah Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Hasan Husain, kalau ndak Hasan Husain nggih, ketika Rasulullah sujud ditumpaki kali Kanjeng Nabi. Ganggu napa mboten, Pak? Ganggu sampai Kanjeng Nabi sujud niku sawi. Terus kemudian selesai. Sahabat tanya, ya Rasul, kok jenengan sujudnya sawi menapa ngantuk lho pripun? Apa kata Rasulullah? Iki mau ning nggon dhuwurku iki enek Hasan. Dadi aku ya ora terus langsung tangi lek kita mungkin anu nggih, Pak. Langsung dilah ya, Pak. Oh, ngene langsung. Ki terus tangi. Ini ndak Kanjeng Nabi mboten. Artinya memang Bapak Ibu dirahmati Allah. Efeknya kalau anak ke masjid nggih, mungkin ganggu, iya ganggu, Pak. Tapi Bapak Ibu dirahmati Allah, pembentukan karakter untuk anak itu penting. Biasanya teng masjid, mungkin jadi demen teng masjid. Ya, biasanya tumut ngaji, jadi demen tumut ngaji. Nggih, taib. Ya, sekarang kita artikan nggih. Dari bismillah nggih. Dari bismillah. Bismillahi dengan nama Allah. Ar-Rahmani yang Maha Pengasih. Ar-Rahim yang Maha Penyayang. Alhamdu segala puji. Lillahi milik Allah. Rabbi pemelihara. Al-alamin semesta alam. Ar-Rahmani yang Maha Pengasih. Ar-Rahim yang Maha Penyayang. Maliki yang merajai. Yaumi hari. Ad-din pembalasan. Iyyaka hanya kepadamu. Na'budu kami menyembah. Wa iyyaka dan hanya kepadamu. Nasta'in kami minta pertolongan. Ihdina tunjukilah kami. As-sirata jalan. Al-mustaqim yang lurus. Sirata jalan. Alladzina orang-orang yang an'amta engkau beri nikmat. Alaihim atas mereka. Ghairi bukan. Al-maghdubi orang yang engkau murkai. Alaihim atas mereka. Waladdallin dan bukan orang-orang yang sesat. Ya, dan bukan orang-orang yang sesat. Amin apa amin? Kabulkanlah permintaan kami. Amin itu kabulkanlah permintaan kami. Amin pernah kula bahas nggih. Amin niku mboten kalau di penulisan tuh ane dawa ngoten nih, Pak. Amin ngoten nggih. Nah, memang Bapak Ibu hadirin dirahmati Allah. Jadi ada beberapa riwayat nggih berkaitan dengan amin niki sing genah dawa niku minnya. Min. Nah niku nggih.
Lah A-nya 2, Pak. Amin. Wis pokoke lek wong Indonesia ya Pak enggak amin. Lah sing napa niku nate Bapak Ibu nggih. Niki satu contoh saja. Ketika kita di Parangkupiton niku kok ya lare-lare kok napa niku senengane nggodha to, Pak. Wis macane sing imam macane pawen alhamdulillahirabbil alamin. Lah makmum amin ngono tok, Pak. Bubar salate. Masyaallah nggih. Ya enten sing model ngoten niku nggih enten. Amin ngoten mawon masyaallah nggih. Lek amin jadi beda nggih. Ada aminun, ada aminun, ada amin. Amin beda-beda, Pak. Kalau aminun itu terpercaya. Aminun aman. Kalau amin itu kabulkanlah doa kami. Loh, Al-Qur'an ini ngoten niku lho, Pak. Naming napa niku beda huruf. Niku ternyata ya pengaruh, Pak. Nggih. Makanya Bapak Ibu yang dirahmati Allah nih, pentingnya kita baca Quran, belajar baca Quran nggih ngoten niku. Oh, iki macane ngeten iki. Oh, iki macane ngeten iki. Ya. Taib kemudian Bapak Ibu nggih, jamaah yang dirahmati oleh Allah, sekarang kita masuk ke Al-Fatihah. Al-Fatihah niku atasipun napa, Pak? Al-Fatihah artinya apa? Pembuka, bukan pembukaan. Pembuka. Dari asalnya kalau dalam bahasa Indonesia ini kan ada makanan. Asal katanya makanan itu kan makan nggih. Wah, niki jak sekolah nih. Jak sekolah nih. Lah niki Al-Fatihah niku, Pak, saking fatah artinya membuka. Kalau Al-Fatih itu orangnya makan, orang yang memakan. Kalau Fatih itu yang membuka gitu. Nah, ada taknya itu untuk perempuan, ada alif lamnya itu untuk semuanya. Al-Fatihah itu artinya pembuka seluruh kebaikan. Semuanya, semua. Ini pembuka untuk segala sesuatu di Al-Fatihah. Bukan hanya pembuka Al-Qur'an saja. Bukan hanya pembuka Al-Qur'an saja, tapi semuanya, Pak. Saya kasih contoh. Kanjeng Nabi niku sanjang. Nggih. La sholata illa bi Fatihatil kitab. Ora enek salat kecuali kudu maca Al-Fatihah. Panjenengan Bapak Ibu yang dirahmati Allah, mboten maos at-tahiyatulillah niku salate mboten batal, salate tetep sah. Panjenengan mboten maos napa niku Allah sebelum Al-Fatihah biasanya maos napa, Pak? Allahumma ba'id baini. Panjenengan mboten maos, salate tetep sah. Tapi lek Al-Fatihah mboten maos, salate mboten pas, mboten sah. Lah misalkan terus pripun? Lah misale nggih misalnya salat dhewe, lek salat karo imam kan penak nggih. Walaupun mungkin pas rakaat keloro ya lali mergo ya ngantuk ngono ora maca Al-Fatihah pisan. Lah lek pas ngono kuwi piye nggih? Lek pas ngoten niku pripun? Lah lek misale pas berdiri panjenengan mboten maos Al-Fatihah, maka pas rukuk niku kudu maos. Kelingan. Lah lek sampai salam Pak Ustaz, sing rong rakaat aku ora maca Al-Fatihah ya baleni Pak sing rakaat niku. Lho niku lho. Jadi Al-Fatihah itu sebagai pembukanya salat. Lek salat niku Bapak Ibu rahmat mboten dibuka. Ibaratnya kalau pintu ngeten niki nggih. Enten pintune sing nggo buka. Nah, harus dibuka dulu pintunya. Lek ora iso buka ya ora iso mlebu. Ngoten. Makanya sekali lagi Bapak Ibu rahmat ya, Al-Fatihah itu adalah pembuka seluruhnya, seluruh kebaikan. Lagi saya kasih contoh lagi Bapak Ibu nggih. Nggih. Niki sing bagian tentang doa ya Mas Heri. Doa niku Bapak Ibu yang dirahmati Allah, Kanjeng Nabi sanjang, idza shallahadukum, apabila salah seorang di antara kalian salat mau berdoa, falyahmadillah, hendaklah dia pertama kali memuji Allah dulu. Summa yusalli 'alan nabi, kemudian sholawat kepada Nabi Muhammad SAW. Wal yad'u, kemudian baru setelah itu berdoa. Namanya donga niku Pak nggih, panjenengan badhe nyuwun niku mboten langsung, Pak. Ya Allah sawahku, ya Allah sawahku. Ora langsung mboten. Ya Allah panen, ya Allah, mboten langsung ya Allah panen, Pak, nggih, mboten langsung ya Allah panen. Tapi enten pujiane dulu, nggih. Misalnya panjenengan apal Asmaul Husna apal napa dereng, Pak? Dereng. Lek Al-Fatihah hafal. Lah, lek panjenengan Asmaul Husna mboten apal,
Panjenengan buka dengan Al-Fatihah sebagai pemuji, bukan karena bibarokatil Fatihah, bukan. Tapi karena di Al-Fatihah itu ada pujiannya, alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji milik Allah Rabb semesta alam. Ar-Rahmanir Rahim, yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Dan ini kan pujian nggih. Panjenengan orang apal mboten apal napa niku Asmaul Husna, wis aku tak macane Al-Fatihah wis, alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Nanti kalau sudah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, napa sanjange Allah Subhanahu wa taala. Kanjeng Nabi niku sanjang kalau kita pas salat atau pas di luar salat. Terus maca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Gusti Allah sanjang ngeten, Pak. Hada baini wa baina 'abdi wa li 'abdi ma sa'ala. Wis iki lek hambaku wis pasrah hanya kepadamu ya Allah saya menyembah, hanya kepadamu ya Allah saya minta pertolongan. Setelah itu Bapak Ibu yang dirahmati Allah, panjenengan mau ndonga napa wae dikabulne kalih Allah. Ngoten. Dipotong sampai di situ boleh, atau diselesaikan juga diperbolehkan. Lek niku lek misale panjenengan mboten hafal atau tidak bisa melafalkan pujian-pujian kepada Allah. Jadi mafhum nggih? Nah, mboten napa-napa. Terus kemudian saya kasih contoh lagi. Seperti contohnya Pak, saya kasih contoh. Imam Al-Bukhari. Imam Bukhari niku Bapak Ibu, riyen pas tesih alit niku wuta, umur 2 tahun Pak buta. Umur 2 tahun buta. Terus kemudian umur sekitar 5 tahun niku kalih ibune dilebokne madrasah. Tapi madrasah khusus untuk kalau kita kutab Pak. TK ngoten niku nggih, PAUD. Tapi lek riyen zaman Imam Bukhari Pak, TK-ne niku mboten dolanan. Nggih. Lek zaman Imam Bukhari niku TK-ne maos Quran, apalan Quran Pak. Imam Bukhari umur 5 tahun utuk diterke ibuke. Terus kemudian sampai di situ paling kecil sendiri, ibuke ustadz ini sanjang. Sekarang saya mau membaca surat Qaf. Surat Qaf, juz yang ke-27 nggih. 26. Membaca surat Qaf Bapak Ibu sampai selesai, terus kemudian gurunya sanjang, sapa sing wis hafal? Imam Bukhari paling cilik dhewe Pak, lagi teko, liyane wis gede-gede, kula pun apal dari depan sampai akhir. Iya kon maca Pak, padahal beliau dalam keadaan buta. Langsung maos Pak, baru dengar sekali langsung diulangi, apal bener-bener, tajwidnya ya bener persis seperti sing diomongi kali gurune. Kira-kira lek kula panjenengan sami saged mboten? Ya, masyaallah nggih. Napa niku? Sektine fadilahnya bukan sekti niki. Lek cara wong Jawa kan sektine. Sektine Imam Bukhari. Ini fadilah yang Allah karuniakan kepada Imam Bukhari. Langsung gurunya bingung Pak, Bapak Ibu nggih. Guru sanjang ngeten. Wis awakmu mulih wae, ora usah hafalan Quran. Ora usah hafalan Quran. Loh, kula kok mboten usah hafalan Quran to? Pripun? Lah awakmu gur krungu pisane apal lho. Engko Al-Qur'an niku ning dalan niku krungu apal wis to. Lah terus pripun niki? Sampeyan saiki hafalan hadis wae. Pulang Pak, bilang sama ibunya, "Bu, saya mau hafalan hadis." Kata guru saya ndak usah hafalan Al-Qur'an, ndak apa-apa, nanti sambil hafalan hadis saya bisa hafal Quran. Nyambi Pak, hafal hadis karo hafalan Quran. Lah anak-anak kita juga bisa kok Pak, saged insyaallah nggih. Pokoknya ndek karep ngoten Bapak Ibu ndek karep, insyaallah bisa atas izin Allah. Kemudian Bapak Ibu dirahmati Allah, ibune niki lele, aku mbiyen karo bapakmu kuwi asline sampeyan iki takon maca Quran sik, takon hafalan Quran sik, bukan maca Quran nggih Pak. Takon hafalan Quran sik. Sing penting kuwi sik. Nanti hadis itu belakangan. Loh, tapi kata Imam Bukhari ndak lek guru saya sanjange mboten. Kalau Al-Quran niku walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri fahal mim mudzakir. Sudah Allah sampaikan, Al-Quran ini gampang dieling-eling Pak. Enten apa mboten sing purun eling-eling? Kita mau ndak eling-eling? Lek mboten purun eling-eling nggih ya sudah. Tapi kalau ada yang mau mengingat Al-Quran, gampang dihafalkan. Tapi lek hadis urung enek jaminane Pak. Mboten enten jaminane. Maka akhirnya Bapak Ibu nggih, Imam Bukhari mboten angsal pulang Pak. Masuk ke kamar, gondok. Ibunya melakukan rutinitas seperti biasanya. Selama dari umur 2 tahun sampai umur 5 tahun niku Pak, ibunya setiap hari sholat hajat. Sholat meminta sama Allah. Dan doanya itu apa? Yal basir, wahai zat yang maha melihat. Yalladzi ala kulli syai'in qadir, wahai zat yang mampu untuk melakukan segala sesuatu. A'id basar beni, tolong engkau kembalikan penglihatan putraku.
Bapak Ibu yang dirahmati Allah, ini kan cara berdoa seperti ini Pak. Lek panjenengan nggih, kok seret rezeki nih, ya mintanya napa Pak? Maha pemberi rezeki Allah, ya Razzaq. Ya pakai ya Razzaq. Ya Razzaq, wahai yang maha memberi rezeki. Napa ya Allah panjenengan sing maringi rezeki. Lek boten saged nggih bahasa Arab boten napa pakai bahasa Jawa atau bahasa Indonesia. Nah, Bapak Ibu dirahmati Allah, seketika Pak, ibunya akhirnya tertidur. Tiba-tiba dibangunkan sama Imam Bukhari. Bu, saya sudah bisa melihat. Bapak Ibu dirahmati Allah, ibu ini doane 1 kali atau berkali-kali Pak? Sejak umur 2 tahun anaknya sampai umur 5 tahun, lagi dijabahi di umur 5 tahun. Nah kadang kita Bapak Ibu dirahmati Allah, dongo lho, urung enek sedina rong dina. Ya Allah kapan ngono. Ya Allah kapan nih lho. Ngene apa nggih Pak? Ya Allah kula butuh banget niki. Utang kula niki jatuh tempo besok ini. Ya Allah. Lah wis ngoten niku. Bisa jadi Bapak Ibu nggih, panjenengan pun wis pasrah-serah ngoten niku. Tiba-tiba datang Pak Sino, Pak, anu kula gadah harta niki. Ngoten. Terus napa niki maringi panjenengan. Alhamdulillah niku panjenengan wis sudah pasrah. Ya. Bapak Ibu yang dirahmati, memang kadang namanya pertolongan, seringkali pertolongan itu tiba ketika sudah mentok Pak. Ini kita sudah pasrah bener-bener Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Wis pasrah tenan, baru datanglah pertolongan dari Allah. Nabi Ibrahim nyuwun putra nggih dari Siti Sarah. Sejak nikah sampai menopause ndak dikasih-kasih, tapi masih menopause ya Pak gak njaluk Pak. Ndak terus kemudian waduh bojoku wis menopause wis gak iso. Ndak usah duwe anak neh. Tidak terus kemudian wis ora usah ndonga neh aku ndak Pak. Nabi Ibrahim ya panggah doa. Nabi Zakaria juga sama. Ndak dikasih putra, ya bahkan sampai Nabi Zakaria mengatakan ya Allah rambut kula niku lho sudah ista'ala ra'su syaiba dalam surat Maryam niku. Rambut kula niki pun murup ya Allah. Murup karena uban nggih, uban napa? Napa lek uban iki bahasa Jawane Pak? Uas nggih. Tahu. Tahu. Terus pokoknya gara-gara putih-putih niku. Dari gelap terbitlah terang kan. Wis niki pun murup, kepala saya ini gundul kula niki pun murup ya Allah. Panjenengan paringi kula nggih, panjenengan paringi kula keturunan. Sampai Bapak Ibu dirahmati Allah, beliau sendiri sudah sepuh, sampun murup ngoten niku, nggih. Ya istrine sudah menopause tapi panggah donga, ya diparingi kalih Allah. Jadi doa itu Bapak Ibu dirahmati Allah. Malam yastajil kata Rasulullah. Selagi kita tidak kesusu, Allah Subhanahu wa taala pasti akan mengijabahi. Ya, itu tuh ya. Jadi yang kedua tadi untuk pembuka doa bisa. Atau Bapak Ibu dirahmati Allah, pembuka seluruh amalan kita. Kullu amrin dibalin, kata Kanjeng Nabi. Setiap perkara yang punya urusan la yubda'u bi bismillah, di riwayat lain la yubda'u bihamdillah, tidak dimulai dengan bismillah atau tidak mulai dengan alhamdulillah, fahuwa aqta, maka terputus. Terputus dari apa? Dari pertolongan Allah, dari rahmatnya Allah, dari pahalanya Allah. Panjenengan dahar, kula dahar, orang kafir juga dahar. Panjenengan pados rezeki, orang kafir juga cari rezeki. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, padha-padha golek rezeki nih, sing bedane napa? Ya hasile. Hasile. Bukan hanya hasile nggih, tapi sing bedane niku Bapak Ibu yang dirahmati Allah nggih. Sama-sama cari rezekinya. Nggih, misalkan Bapak Ibu yang dirahmati Allah, padha-padha tukang batune misalkan. Sing sitok kafir, sing sitok muslim, padha-padha kesel, itu padha kesel Pak. Tapi yang muslim ini keselnya itu diganjar oleh Allah Subhanahu wa taala. Mungkin bukan uang waktu itu, bukan, tapi nanti di akhirat. Mungkin bisa jadi Bapak Ibu dirahmati Allah bukan uang, tapi di dunia diparingi apa? Terus diparingi bahagia, diparingi sehat, diparingi anak sing manut dan lain sebagainya. Nah itu Bapak Ibu hadirin dirahmati Allah. Maka yang membedakan Bapak Ibu nggih, setiap perbuatan kita dengan orang-orang kafir, capeknya sama-sama capek Pak nggih. Sing Bapak Ibu dirahmati Allah ngapunten nggih. Sing biasane jajan napa jajakne awak teng pinggir dalan niku nggih. Lek teng gale alhamdulillah mboten enten nggih Pak. Nggih. Lek teng Solo ngoten wis kata awak nggih. Tapi mboten kula dudui mengke. Bayang. Ya, sing teng Solo sing kathah Pak ngoten niku Pak. Masya Allah Bapak Ibu dirahmati Allah. Jangan dikira kemudian sing jajakne awak ngoten niku dia ndak kesel, padha-padha kesel. Jangan dikira kemudian sing dodolan ciun niku nggih mboten kesel, ya panggah padha-padha
kesele. Jangan dikira kemudian sing bangkrut niku gur sing dodolan cilok, aku dodolan cilok, dodolan pentol gak payu-payu. Loh, sing dodolan ciyo niku sami, Pak. Padha-padha kesele, padha-padha mikire. Tapi bedanya kita dengan mereka, Bapak Ibu dirahmati Allah. Tarjuna minallahi ma la yarjun. Kalian mengharapkan dari Allah apa yang tidak mereka harapkan. Kita mengharapkan pahala, lek mereka tidak ngarep napa-napa, Pak. Nggih. Cuman pengen duit dan duit. Kemudian Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Nggih, kita lanjutkan. Al-Fatihah niku, Pak, gadah sekitar 35 nama. Jenenge Al-Fatihah. Kita kan tahunya Al-Fatihah nih, Pak. Tapi dia itu punya sekitar 35 nama, Pak. Dan nama-namanya itu dinamakan oleh Kanjeng Nabi, Bapak Ibu dirahmati Allah, ada artinya sebagaimana nama putra-putri kita kan nggih. Makanya Bapak Ibu dirahmati Allah kalau kasih nama niku nggih sing sae. Napa nggih, Pak? Nggih, nama kok sakarepe dhewe. Namine wis apik, Pak. Jane masyaallah. Sinten nggih namine? Kasih contoh, Bagus Prasetyo. Enten, Pak? Mboten enten nggih. Saya niki sing renek wae. Bagus Prasetyo. Karo mboke dhewe celuk Teko, Pak. Masyaallah. Oh, Teko ngono. Lagi piye iki ibuke? Wong biyen ngeki jeneng Bagus Prasetyo. Karo mboke diceluk Teko. Masyaallah. Iki kan jare ibuke iki pengene anak iki dadi Teko apa dadi Bagus apa dadi Prasetyo kan ngoten nggih apa nggih? Lah iya. Ya Bapak Ibu dirahmati begitu ke Al-Fatihah, Pak. Al-Fatihah niku nggih enten namine Bapak Ibu. Bukan hanya Al-Fatihah saja. Saya kasih contoh misalkan. Al-Fatihah itu punya namanya Asy-Syafi. Artinya penyembuh. Panjenengan Bapak Ibu nggih, lek gadah sakit, Pak. Tinggal yakin napa mboten yakin. Maca Al-Fatihah mari, Pak. Yakin ndak? Mboten yakin kula. Yakin nggih, yakin. Tapi setahu praktek modern. Hal iku masalahe. Nggih. Kan nggih, ceritane para sahabat iki kan nggih. Ya, segerombolan orang safar terus mau mampir, ternyata ndak diperbolehkan. Mau mampir misalnya aku arep mampir ngono, Pak, nggon bendungan ngono. Ini Pak Seno, ora diolehi. Ngapunten saya ndak menerima tamu misalnya. Lah terus pergi. Dan kan di Bapak Ibu dirahmati pas jalan dikejar, Pak, sama seseorang di antara kabilah itu, perkampungan itu. Sampean sini Mas. Ini kepala suku saya itu kenek kalau jengking. Nah, sampean iso ada ndak dari sini yang bisa menyembuhkan? Bapak Ibu dirahmati Allah, para sahabat aslinya duduk tabib, Pak, mboten dokter. Tapi yo butuh kan Bapak Ibu nggih. Niki mungkin satu gambaran. Bertamunya orang zaman dulu itu Bapak Ibu nggih. Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Bertamu itu kenapa kok sampai Rasulullah SAW mengatakan fal yukrim dhaifah. Kalau misalkan ada tamu ya segera diikrami, segera dimuliakan, ya ndang dicepaki wedang, ya ndang dicepaki ombe, dicepaki makanan. Kenapa? Karena orang-orang kalau dulu tuh, Pak, tamu niku nggih, perjalanannya ya jauh. Kenapa nggih? Dadak numpak ontok sana kemari, yo gek ndang diparingi penak ngono lho. Nah, kebiasaannya orang Arab, Pak. Kalau kita bertamu itu, Pak, nggih. Kalau misalnya nggih namu, kalau apa namanya Pak Seno kalau dadene contoh terus ya. Gini Pak Seno misalkan nggih. Lah niku Bapak Ibu, kalau adatnya orang Arab, niku Pak Seno mboten angsal nekoki kula badhe napa. Selama 3 hari harus dicukupi. Makan dikei, minum dikei, wos kabeh dikei, tapi ora patut tekok. Panjenengan enten perlu nopo. Enten perlu nopo. Ngenteni telung dino. Lah niku adatnya orang Arab. Lah niku lek didadekne sunah yo blen Pak mriki. Ngene apa nggih? Poh. Ya ora iso ning Jawa. Tekor. Nah, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, ini juga para sahabat juga begitu, Pak. Biasa orang-orang dulu di zaman para sahabat itu nggih. Safar, terus kemudian bekalnya habis. Oh, aku duwe dulur ning kono. Duwe kenalan di sana. Ayo mampir rono wae, nggo ngisi tremos istilahnya iki. Nggo ngisi tas ngono. Nah, Bapak Ibu, ketika ini segerombolan para sahabat ini mau ke sana, tidak diterima, Pak. Nggih, tidak diterima. Terus kemudian baru mau pergi dipanggil lagi. Para sahabat, aku iso insyaallah, insyaallah. Gara-gara diintip kala jengking, gur diwacani Al-Fatihah sekali langsung sembuh. Lah kita Bapak Ibu dirahmati Allah,
Bendino Al-Fatihah ping pinten, Pak? 17. Mumet yo panggah mumet ae. Nggih, Pak. Ya Allah, ini aku mumet deh. Lah bedanya apa? Bapak Ibu dirahmati Allah. Lah itu loh yang perlu kita telisik. Bedane Al-Fatihah zamane para sahabat, maca ping pisan, gur disengat kala jengking iso mari, Pak. Kalau secara logika kan Bapak Ibu dirahmati, masuk kok ngendingin apa nggih, Pak? Dintup kala jengking diwacane Al-Fatihah, mari. Masya Allah. Tapi Bapak Ibu dirahmati Allah, para sahabat yakin pokoknya ngoten niku. Yakin. Lah bedanya itu, Pak. Wasyifaan lil mu'minin, kata Allah niku, dan penyembuh dengan syarat yang mau itu adalah orang-orang yang beriman saja. Lek kita yakin Bapak Ibu rahmat Allah saged iki misalnya nggih kentup tawon, kentup kala jengking, ketonggeng nggih, Pak. Napa meneh, Pak? Cokot ulo misalkan. Nah, atau mungkin dan lain sebagainya. Kena bisa napa, Pak? Lek teng gunung iki biasanya napa, Pak? Nggih ulo kala jengking niku nggih. Ya, ning kota ya padha wae kalau jengking. Karo tawon ya lara. Dintup tawon, dintup kala jengking dicakot tula. Terus gur didongani ora diolesi, mboten diolesi minyak ora dino, cuman didoani bismillah Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin sampai selesai bismillah mari. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, niki yakin apa mboten? Mari. Yakin apa mboten? Masalahnya nggih niku, ora yakin. Lah lek kita panjenengan sami yakin Bapak Ibu, nggih ndak ada yang mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala. Wong lautane dituthuk ya dadi daratan. Nabi Musa mboten kepikiran dikon nuthuk lautan, kok nuthuk tok. Mboten kepikiran engko harus kayak kuwi malah belah dadi lautan mboten Bapak Ibu nggih. Tapi Bapak Ibu dirahmati itulah kuasa Allah Subhanahu wa taala. Tinggal kita yakin atau tidak. Kemudian Bapak Ibu dirahmati Allah, apalagi? Ya. Al-Fatihah itu punya nama lain, Pak. Nama lainnya itu Al-Kanzu. Al-Kanzu itu artinya perbendaharaan harta. Panjenengan duwe simpenan, ibu-ibu, Bu. Napa pun angler niki. Mare ditutupi ora ketok nggih. Lek mboten ditutupi saged digojloki ngoten. Nggih. Nah, misalnya ibu-ibu gadah perbendaraan teng griya, masih sak pirang-pirang. Al-Fatihah itu Bapak Ibu dirahmati Allah, perbendaraan aslinya di situ. Maksudnya kenapa? Kenapa kok Al-Fatihah itu dikatakan sebagai perbendaraan harta, Pak? Karena Bapak Ibu dirahmati Allah di situ ada konsep iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ketika kita Bapak Ibu yang dirahmati Allah bekerja nopo terus ibu-ibu ngerjakan pekerjaan rumah, bapak-bapak nyambut damel, golek panguripan, itu kok lillahi ta'ala. Kenapa kok saya bekerja? Karena saya punya kewajiban nguripi anak bojo, itu satu kewajiban. Maka karena itu nguripi anak bojo merupakan satu kewajiban dari Allah, ya saya harus bekerja. Kenapa kok kita Bapak Ibu yang dirahmati Allah dadak napa berbuat baik kepada tetangga? Wong tangga kue napa niku lambene mboten saged dijaga. Sithik ngopo sithik ora seneng. Nggih napa nggih, Pak? Masalah dari di Bekasi itu Bapak Ibu nggih. Gara-gara perkara wifi, Pak. Nggih. Gara-gara perkara wifi tanggane dibacok. Masyaallah. Lah iki tanggaku nih gak apik belas karo aku kok. Mosok dadak tak apii. Loh, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, mau tetangga kita itu kafir toh, mau tetangga kita itu berbuat dolim toh, tetap perintah Allah itu kita harus berbuat baik kepada tetangga. Kenapa kok kita berbuat kepada tetangga? Bukan karena tetangga ngajeni kita, Pak, tapi karena Allah yang perintahkan kita. Kenapa kok kemudian kita berbuat baik kepada orang tua? Bukan hanya karena orang tua berbuat baik kepada kita. Iya nek pas berbuat baik. Lah misalnya bapak nesunan gini anaknya diajari wae, apa terus kemudian ndak berbakti. Ya panggah berbakti. Sampai kalau seandainya ada anak dibuang cilian nggih. Sing Masya Allah Ibu kesetanan ngoten nika nggih. Lahir langsung diguak ning kalen, diguak ning tempat sampah, Masya Allah. Walaupun seandainya seperti itu, tetap anak itu kalau tahu ibunya itu yang itu loh, ibu kandungnya, dia tetap harus wajib berbakti. Masih yo kafir, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, yo panggah berbakti. Cuman bakti niku beda ngoten. Nah, kenapa kita berbakti? Bukan karena ibu kita berbuat baik kepada kita belakang, mboten. Bukan karena
orang tua kita, ayah-ayah kita kemudian berbuat baik kepada kita saja, bukan, tapi karena kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berbuat baik kepada orang tua. Nggih. Jadi ngoten nggih Bapak Ibu yang dirahmati Allah, masih panjenengan mangkel Pak kalih bapak, panjenengan mangkel kalih ibu, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Wah, Bapak Ibu iku napa niku ngrepoti ae. Tapi tetap Bapak Ibu yang dirahmati Allah, panjenengan kedah berbakti kepada orang tua. Sebesar apapun kesalahan kita, lebih besar kesalahan kita kepada orang tua. Maka ketika kita mau bekerja Pak, bekerja lillahi ta'ala, mau berbuat baik lillahi ta'ala, seluruh aspek kehidupan kita semua lillahi ta'ala, Bapak Ibu dirahmati Allah, kita akan mendapatkan falah. Hayya 'alal falah, qad aflahal mu'minun. Falah itu Bapak Ibu dirahmati Allah, bejo, untung, bejo. Ketika seseorang mendapatkan falah, maka segala yang dia inginkan bakal kena Pak. Panjenengan lek pun napa niku ngibadah lillahi ta'ala, salate dijaga, terus kemudian posone dijaga, panjenengan nyuwun sugih-sugih Pak. Mosok Pak Ustaz, wong kula yo sregep ning masjid ora sugih-sugih kok. Lah sugih niku lho. Kita napa niku mendefinisikan sugih niku lho Pak. Sugih ati napa sugih bondo? Ngene apa nggih? Ya. Mungkin Allah berikan bukan sugih bondo, tapi atine ya panggah sugih. Percuma Bapak Ibu dirahmati Allah, bondone wakeh tapi atine panggahku kurang. Lihat niku, sing berdasi niki malah justru sing korupsi. Lek sing petani-petani malah sing dikorupsi kan petani-petani nggih Pak. Dana pajak ngoten niku kan. Kuli bangunan dan lain sebagainya. Wong-wong cilik duitnya dikelompokne, sing garong malah sing mereka punya harta. Kita sugih blegedu, tapi ndelok recehan ngoten niku ya panggah ngiler gitu apa nggih Pak? Masyaallah. Kenapa kok sampai seperti itu? Ya itu loh. Gara-gara itu nggih. Hati itu tidak kaya. Tapi kalau kita minta, ya Allah, panjenengan paringi kula sugih ya Allah. Mungkin panjenengan motornya tesih sundgal Pak. Nggih, mungkin mboten gadah mobil, Pak. Panjenengan nggih panggah omah ning kono kuwi wae Pak Ustaz nggih. Tapi panjenengan diparingi syukur, alhamdulillah aku jek iso urip, dikei sehat. Sak urip-uripku aku ora pernah lara kok sampai nemeni ora pernah. Alhamdulillah. Lah niku lho Pak nggih. Jadi kekayaan hati itu yang penting. Kalau kita sudah Bapak Ibu rahmatullah jaga seluruh perbuatan kita untuk Allah, semuanya arep kerja, arep nyambut damel dan lain sebagainya untuk Allah, Allah janji falah. Mau sholat kita mau jaga sholat, falah. Sukses, untung bukan sukses untung atau bejo. Selain itu Bapak Ibu dirahmati Allah, setiap yang tidak kita inginkan akan dihindarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mungkin tetap diberikan musibah, mungkin tetap kehilangan orang yang kita cintai, tapi hati kita sekali lagi dibenahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah. Itu nggih Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kenapa dinamakan sebagai kanzun. Terus kemudian lagi, niki pun jeleh napa dereng, Pak? Saya satu lagi nggih. Al-Qur'an Al-Fatihah itu dinamai sebagai sab'am masani. 7 yang berulang-ulang. Niki pembahasan fikih niki, Pak. Ustaz Rahmat biasanya mriki bahas fikih nggih. Nggih. Arba'in Nawawi. Sakniki Mas Arba'in Nawawi. Pun hadis pinten, Pak? Hadis 8. Oh 6. Berarti nembe mawon nggih. Niki masalah fikih niki, Pak. Al-Fatihah niku Gusti Allah maringi asma 7 yang berulang-ulang. Jumlahnya 7 diulang-ulangnya kapan? Ya pas sholat. Setiap sholat kita ulangi. Lah masalahnya yang 7 niku Pak. Yang 7 niki. Sekarang kita lihat Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Ayatnya niku enten pinten Pak? 7 napa 6? Dari bismillah napa dari alhamdulillah? Bismillah enten ayatnya napa dereng? Napa mboten? Ada ndak Pak? Bismillahirrahmanirrahim 1, gitu. Alhamdulillahirabbil alamin 2. Ar-Rahmanirrahim 3. Maliki yaumiddin 4. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 5. Ihdinas siratal mustaqim 6. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin baru 7. 7, Pak. Artinya Bapak Ibu dirahmati Allah, bismillah itu memang satu ayat dari surat Al-Fatihah. Yang pertama itu. Cuman
pas sholat diwaca banter napa mboten, itu yang kita perselisihkan. Nah, kita kan nggih ndak maca banter nggih. Ya, tapi tetap nggih. Maca banter orang maca banter, loro-lorone enten dalile, Pak. Ini kalau kita lihat hadisnya ada. Tapi kita macane ora banter. Bukan ora maca lho, Pak. Bukan ora maca. Lah sing salah sing ndi? Sing salah sing ora maca. Nggih, terus kemudian ndak napa Al-Fatihah bismillah ora banter terus gak maca bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin, langsung alhamdulillah. Ini malah salah. Begitu pula Bapak Ibu dirahmati Allah, dalam surat-surat nih nggih. Surat-surat itu kan ada bismillahirrahmanirrahim di awal surat. Setiap nih, dulu itu kata Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu, riyen niku Kanjeng Nabi niku dereng ngertos nggih, sebelum turunnya bismillah itu ndak tahu akhir ayat itu yang mana, awal surat itu yang mana, pemisahnya apa gitu loh. Pemisahnya apa itu beliau belum tahu. Tapi kemudian ketika turun bismillah, setiap awal surat semua dikasih bismillah. Artinya Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kalau panjenengan ngimami badhe maca surat mulai dari awal, panjenengan ya harus baca bismillah, cuman tidak keras. Niku lho. Jadi bukan tidak dibaca, bukan. Al-Fatihah bukan terus kemudian bismillah mboten diwaca, bukan. Tapi tetap diwaca tapi tidak keras. Nah, itulah kenapa makanya dia dinamakan oleh Allah sab'am masani, 7 yang berulang-ulang. Ngantuk napa dereng? Tenane nih. Berarti niki wae niki napa kalih ngaos ngeten niki dicepaki kopi lho. Wah, wis sampai jam 12 iki. Ya, tapi Bapak Ibu yang dirahmati Allah, terakhir aslinya ada 35 tapi saya baru sebutkan beberapa nggih. Nama terakhir itu Ummul Quran, ibu Al-Quran. Namanya ibu anak itu. Berarti yang mengandung anak itu adalah ibu. Segala dalam Al-Quran ini Bapak Ibu dirahmati Allah, intisarinya ada dalam surat Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, pujian sama Allah, kepada Allah. Di dalam Al-Quran ini muji Allah. Ya. Kemudian Ar-Rahmanir Rahim, ada kasih sayang dan ada belas dan kasih sayang Allah dunia dan akhirat. Di dalam Al-Qur'an intinya ngoten niku, Pak. Ini loh Allah Subhanahu wa taala, kasih sayangnya Allah di dunia. Ini loh kasih sayangnya Allah di akhirat nanti. Maliki yaumiddin, segala sesuatu itu miliknya Allah. Diomong iki loh, miliknya Allah. Ini loh miliknya Allah, dimintai pertanggungjawaban. Kok wis titit. Ya sidik kas nggih, Pak. Sidik kas. Niki sampai jam 7 kirang. Mau wis delok jam iki. Kapan rampunge? Kapan rampunge? Ya, Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Pasrah hanya kepada Engkau kami menyembah, hanya kepada Engkau kami minta pertolongan. Ini Al-Qur'an ngoten niku, Pak. Jadi apa yang ada dalam Al-Qur'an kalau mau kita intisarikan itu ada dalam surat Al-Fatihah. Nah, terakhir Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pembahasannya Al-Fatihah niki makiyah napa madaniyah. Masih ingat makiyah napa madaniyahnya? Napa makiyah, Pak? Turun sebelum hijrah, bukan di Mekah. Turun sebelum hijrah. Tapi memang makiyah. Kenapa kok makiyah dinisbatkan bukan hijrah, tapi makiyah, Mekahnya? Karena sebelum hijrah Rasulullah SAW seringnya itu bertempat tinggal di Mekah, makanya turunnya di sana. Nah, makanya dinamakan sebagai makiyah, yang turun sebelum Nabi hijrah. Setelah Kanjeng Nabi hijrah dinamakan sebagai Madaniyah, dinisbatkan ke Madinah. Walaupun turunnya di Mekah, tapi Kanjeng Nabi pun hijrah, yo panggah Madaniyah. Contohe idza jaa nasrullahi wal fath. Kanjeng Nabi pas niku nembe haji niku kira-kira teng Madinah napa teng Mekah? Ya teng Mekah. Nah, di Mekah maka turun ayat ini ketika Rasulullah SAW haji wada. Turunnya di Mekah, tapi setelah Nabi hijrah makanya dinamakan sebagai Madaniyah. Apa perbedaannya Bapak Ibu yang dirahmati Allah, Madaniyah sama Mekah? Kemarin kan kita bahas niku nggih. Di Mekah niku Bapak Ibu, karena perjuangan Rasulullah SAW begitu besar, ya. Perjuangan Rasulullah SAW begitu berat, maka di situ intinya itu napa niku penguatan akidah. Surga neraka, surga neraka, surga neraka, Gusti Allah sing nyiptakne segala sesuatu. Juz amma itu Bapak Ibu mayoritas makiyah. Yang tentang masalah surga neraka, akhirat, donya, Gusti Allah, terus dan lain sebagainya.
Intinya ngoten-ngoten niku. Tapi ketika pindah ke hijrah, pindah ke Madinah, maka berubah Pak. Setelah kuat tauhidnya, baru kemudian mungkin bahas berkaitan dengan munafik, berkaitan dengan teman-teman membeciu, nggih. Ndak oleh membeciu. Nah, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kalau kita lihat itu nggih, harusnya kita juga ketika mau mengingatkan seseorang, melihat-lihat Pak. Sing paling penting diingatke sing dhisik. Misalnya enten tiyang ora salat mendem-mendeman. Ora salat mendem-mendeman. Sing dielingke mendem-mendeman sik napa salat sik? Salat sik. Lah mengki Pak gak mendem-mendeman pripun Pak? Ya penting salat sik Pak. Leh kowe iki sampean lho kok guru mendem-mendemane iso plong kok. Ya salat raketang rakaat ngono, raketang dhuhur asar salatnya dulu, Pak. Sebagaimana dulu para sahabat juga salatnya dulu. Ora langsung kemudian mlebu Islam gak oleh mendem, ndak langsung seperti itu. Begitu pula Bapak Ibu rahmat hal-hal yang lainnya. Jadi dilihat endi sing pantes, endi sing paling penting. Masalah akidah ya akidah sik. Nah, misalkan Bapak Ibu saya kasih contoh lagi. Enten tiyang ora salat boten salat nggih, boten salat, tapi isih teng dayangan. Terus kemudian napa niku lek arep digawe ngoten di bawah pohon, nggih Pak. Semedi napa ngoten niku sajen dan lain sebagainya. Sing paling penting salate sik napa sajene sik sing dielingke? Salate sik napa sajene sik? Wah, abot nggih. Ya panggah Bapak Ibu yang dirahmati Allah, sajene sik akidah niki nggih. Sajene sik, Mbah jenengan lho. Kok sajen teng mriki napa Mbah? Napa terus wite dadi iso ngomong ngono? Kan nggih mboten. Bapak Ibu yang dirahmati Allah berbicaranya dengan baik. Itu mungkin nggih Bapak Ibu jamaah hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala tentang surat Al-Fatihah. Ya, ini belum masuk ke tafsirnya. Ustaz lek napa niku sinau tafsir abot apa niku sawene rame. Lah kita kalau mau belajar Bapak Ibu nggih, mau belajar Al-Qur'an mboten usah ke susu, nggih Pak. Mboten usah ke susu. Alhamdulillahirabbil alamin. Intinya tentang alhamdulillah itu segala puji milik Allah nggih. Maka seluruh pujian itu tidak ada yang boleh diberikan kecuali hanya kepada Allah saja. Wis guru ngono tok ya, jangan Pak. Tapi diutii satu-satu Pak. Kalau ada ibaratin niku lek misalnya jeruk Pak, saged diperes sampai garing Pak. Jenengan peres sampai garing. Karena apa? Allah sampaikan Bapak Ibu yang dirahmati Allah bahwa seluruh ilmu itu ada di sini, Pak. Seluruh ilmu ada di sini. Lah ilmu gawe roti. Pripun, Pak? Ilmu gawe roti. Enten teng Al-Qur'an, enten mboten, Pak? Enten. Mosok Pak Ustaz, ilmu gawe roti enten, Pak. Apa? Ilmu gawe roti niku ayate. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Kalau kamu ndak tahu sesuatu, tanya yang tahu. Wow. Niku kan ya wis ilmu to Pak niku. Lho, arep gawe roti ora ngerti. Al-Qur'an munine piye? Tekok sing ngerti ya wis. Lek ngono ya aku rasa maca Qur'ane ya ngerti. Ya, niku nggih Bapak Ibu yang dirahmati Allah yang mungkin bisa kita bahas pada pertemuan kali ini. Insyaallah besok kita sambung untuk menafsirkan surat Al-Fatihah ini dari Bismillahirrahmanirrahim sampai kemudian akhir surat. Ini karena Bapak Ibu dirahmati Allah, kalau kita mau menafsirkan Al-Qur'an mau menafsirkan Al-Fatihah ini Pak, ibaratnya kita mau menafsirkan seluruh Al-Qur'an Pak. Mergo kan Ummul Quran. Intisar ini banyak, pelajarannya banyak sekali Bapak Ibu. Nanti bagaimana kehidupan kita, mau sukses, mau mendapatkan apa yang kita dapatkan, yuk dengan Al-Fatihah ini Pak. Kalau kita tahu Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kita akan mendapatkan apa yang kita inginkan dan lain sebagainya. Mungkin itu ada yang mau ditanyakan? Sampun? Wah, ini kok adik-adik wis Masya Allah. Ini ketenangan kan ya Pak. Barang siapa yang wa majtama qaumun kata Kanjeng Nabi, tidaklah satu kaum berkumpul fi baitin min buyutillah, di satu rumah dari rumah-rumah Allah. Mboten usah ditangekne Pak Kajeng. Illa nazalat alaihimus sakinah, kecuali Allah akan turunkan ketenangan. Ya ketenangan atine sing ning omah duwe masalah, Masya Allah, gara-gara ning majelis ilmu jadi tenang. Mungkin Bapak Ibu yang dirahmati Allah punya permasalahan apa dengan istri, dengan majelis ilmu jadi tenang. Bahkan saking tenangnya sampai turun. Ya, baik. Tidak ada pertanyaan?
Cukup. Kita cukupkan sampai sekian dulu. Aku qouli hadza astaghfirullah li wa lakum. Walhamdulillahirabbil alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Walhamdulillahirabbil alamin. Kita tutup dengan doa kifaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.